Ҫитес кунсенче республикӑра экологи акцийӗ пуҫланать. Ырӑ юхӑма хутшӑнакансем тавралӑха, ял-хулана мӗнпе усӑ кӳме пултарӗҫ. Палӑртнӑ ӗҫсен йӗркине правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Ҫак ӳкерчӗксене эрне каялла тунӑ. Юр ҫуса лартнӑран Хурал лапамӗнчи ҫӳп-ҫап ытлашши курӑнмасть. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӳп-ҫап купине вӑхӑтра тирпейлемесен ӑна хытӑ каяшсемпе ӗҫлекен регионти оператор пурнӑҫлӗ терӗ. Саккуна пӑсакансен вара штраф тӳлемелле пулӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков айӑплине тупса палӑртнӑ, халӗ ӗҫ-пуҫа йӗрке хуралҫисем тишкернине пӗлтерчӗ. Тавралӑх илемӗ хамӑртан килет. Ҫакна ӑнланса республикӑри экологи акцийӗсене хутшӑнакансем ҫулран-ҫул йышланаҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗччен Чӑваш Енри пин-пин ҫын алла кӗрепле шӑпӑр тытса тавралӑха тирпейлеме тухӗ. Хуласемпе ялсенче пурӑнакансемпе пӗрле экологи акцине тӳре-шара та хутшӑнӗ. Ҫӳп-ҫап пуҫтарнисӗр пуҫне типӗ туратсене, ватӑ хӑрнӑ йывӑҫсене касса тирпейлӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев урамсене ҫу уйӑхӗнчи уявччен тирпейлесе ҫитермеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Борис Андреев.